Ndima jawiri tikulandeniso ku program ina ya Timvetse kuchokera kuno kwa MBC TV komanso program ine ima kufikani kuchokera kwa MBC Radio 1 dzina ngane Timothy Kateta tikhali modzi program ine ya Timvetse ndetu mwanthawi zonse timakhandi mamulumuzana amene nkhani zomwe tazibweretsa kuti Malawi muzimvetsetse iwo ndi amene amagwira ntchito yaikulu kwambiri yozita mbasula nkhani zimenezi kuti Malawi na aliyense azimvetsetse. Makamaka chaku manzere kwangaku chayikutali kuti ndi mulumuzana Ahafre Mvula tikulande program yathu lero ukuona kuti thanzi lilimo moli bwino kwa basi kwa basi chabwino zokoma kwambiri ali zakusagala chabwino ndiso ndachi mwinanga Mr. Kevin Pekasambo ndi manja awiri ndikulandirenso program yathu lero ndakutawuzani kwambiri kodi singathe kupanga program kutavula maglasi Chiwaza chiweraga Mr. Steve Dagalira tikulandirenso manja awiri program yathu ndatokoza bwe ziko kwambiri zama glasses ndio tikhala blind pano simutakuona kuti bwino chabwino monga mwanthawi zonse timabweretsa nkhani zosiyanasiyana ndelelonso tabweretsa nkhani zochuluka kwambiri choyambirira tikuona kuti khangati kuti atsogoleri osiyanasiyana andale akumapanga ziganizo kuti nditakhala uku kenaka ndipita uku. Taona mmodzi mwa aphungu a nyumba ya malamulo makamaka mboma Chitipa komanso ndi mmodzi mwa anthu odziwika kuno pa nkhani ya ndale olemekezeka Wera Nchilenga akuti ayi ndafumuka ku DPP tsopano ndifuna ndigwire ntchito ndi chipani cha Malawi Congress MCP. Tiyambe kumva kuchokera kwa Mr. Mvula zili ndi tanthauzo la mtundu wanji pa nkhani za ndale. Ndale zimakoma zikakhala choncho kuti Chilenga ndi MP chairman of Parliamentary Climate Committee on Climate komanso anakhabo nduna amachokera ku Chitipa si munthu wamba ndi munthu amene ali ndi anthu omusatira akhala ali MP ndakangambiri komanso nayo chipani cha DPP wanasogolera ngati Wera Nchilenga komanso fumuka kuti aine chipano ndikula ndilowere kutambala kwawo kudako ndi kuti makamaka sopita ndi anthu ake menye mwina zinthu zabwino chifukwa nthawi zina anthu amapita okha basi ine ndasamuka ndekha ngopita ndekha koma ukapita ndi anthu amene amakusatira pamene unali MP pamene unali ku chipani cha DPP ndiye kuti kumene koko wapasa mpicho ya DPP kuti apeze chipano replacement kuti angakhale ndale so ndale zimayendera anthu amasata zinthu zoyenda kudale when there are movements anthu amayenda ndi ma movement aja chikoswana ndoti amapita chimapereka chithunzi kuti mwina kumene munthu je wapita kuli bwino the grass is greener kumene wachokerako mwina mauzo ake amakhala kuuma nde akukhala ngati akuthawako so nanga chimene akuthawako ndi chani chomwe ngati munthu amene anali nduna mu DPP amene ndi MP komanso DPP anamusankha kukhala chairman wa komiti yaikulu ndithu natural resources munthu ndiye kupeze kuti wasiya kutasala 7 or 8 months ndi kukajoyina chipani china it means the vote of confidence for our MCP and vote of no confidence kwa anthu amene ali DPP so pamene ndi chimodzi chimene mukati tingachera kule mophweka and season yoti kuchoka pano siku lero akangomaliza parliament ina imene iyambe pa 14 kumapita akangomaliza I can see a lot of movements anthu ambiri amene asuthe and the people will go kumena kuona kuti kuoneka kuti kuli bwino and mwina kuli opportunity yozapitirira people anthu sangatenge risk akuziwa kuti kumene kusikupitirira exactly my friend full said pamenepo kuti umapita kumene ukuona kuti ndipenda ina kuti grass is greener and it will remain greener ndoti mwina ndikwena matisa so sikuti ndokhawa kumene mwaone because so far iwo wangosatira miyendo achemanika nkhale sana lengeze kuma akugwira chiro ndipo ndi ministers manager system chitsulo nawonso akukhala kuno bwino ndina amene ali moti akwera mkaundula wa MCP. It is a
it's a loss for DPP. They can wear a brave face. I know, like when Namalo Manzano, oh, don't care, how many, no. And that is what if you lose one person, you lose my followers, and also I can now. No man. That went to your current for a long time. So I think in the Kinjoti, it was it was as I always say, oh, I saw it coming right from before the convention. You had DPP, because obviously Postal country, some of the days are very Kataminaka. So these are the senior members, I mean, I can my MP, I can which bank hold the panel together. So if you don't care about people, I'm a good joke and I'm a good sicker. I was sick and it too, that's one I would have Peter. And when you treat them like children, they can't go put. So when I'm and there be my introduction to them. Chabino, Mr. Mpekasambu, achirenga kuti ayi ndifuna ndigwire ntchito ndi chipani cholamula cha Malawi Congress. Ndafuna kuzaba mvula kuti it's just a few months to go before the next elections. Any political value, ena manda achirenga mwina DPP mwina afuna kuza achirenga timadziwa kale ife amene mwina chifaka even sina vatsa position ili yonse mene vapanga convention yathu tizita achirenga panga add any value pankhani za ndale ku MCP. value imene achirenga akubweretsa ku chipani cha Malawi Congress Party kapena chiganizo chawo chimene apanga choti achoke ku DPP apite ku MCP. Pa Chingereza amati it's quantifiable. Pali zinthu zina zimene ndi zinthu zaphindu kwambiri koma simungatha kuzipanga quantify kuzitanthauzira kuti izi zitatigulitse ndi ndalama zingati. Achirenga ni munthu kuti amakhala he's a vibrant and presence. Tikati presence ndiye kuti akafika pamalo aliyense amadziwa kuti achirenga awo. Ndi chifukwa chake ulo wina aliyense kusati MP Chirenga ndi wakuti akuza kuti chitipa wenye. Chifukwa chani? He has an understanding of how dzikoli likuyenera kukhalira. Mukaonetsetsa Chirenga sanayambirire kudzudzula zinthu zina zimene zimachitika ulo munthawi imene DPP nali mboma. Ankatchuka kuti he was controversial. Kutanthauza kuti mukadzamuona munthu akuyankhula zina zolakwika zimene zikuchitika pakati pawo iwo ali mkati mwa ali momwemo mudzadziwa kuti ena amati he is upright. Anthu oti amakhala kuti upright samakhala compromised chifukwa cha influence ya zinthu zina nkusiya kutsinzina pakakhala pakudutsa chakuda kena kadzikabwera ndodzawaiti nkuyang'ana ayi. So he is that type of a person, number one. Number two, ndimafuna ndinene kuti muja tinayambira kukamba nkhani ya anthu kuchoka ku chipani cha DPP ena akuzomata zimachitika kale zimenezo MPs amachoka amatani koma ndikuona ngati lerolo tinafunika kuti tifotokozere kuti kodi chimene chikuapanga anthu kuti achoke kwapite uku ndi chani. Chinthu chimene chimasiyanitsa pakati pa awa ndi awa makamaka tikamaka za mtundu wa anthu kapena dziko ndi ubwino. Mwandimvetsetsa te? Ubwino ngati pakuchitika chinthu chimene chikupereka chiyembekezo. Ndimafuna ndipereke chitsanzo ichi. Mukayang'anitsitsa bwinobwino ndikudziwa kuti nkhani imene ndifuna kukamba pano amalawi ambiri satha kulumikiza chifukwa choti aliyense ngati amvula ali ndi vuto lawo, ine ndili ndi vuto langa sitingakhale vuto la mwandimvetsetsa. So aliyense amayang'ana pamene pali vuto lake nangasi anthu tili m'maranka osiyanasiyana pamoyo. Koma mukakhala pansi nkuyang'anitsitsa chilichonse chimene chimapanga zonse zimene zimapanga affect umoyo wa anthu mdziko muona kuti pakutuluka mmera wina wake obiriwira umene kunalibe mbuyo moseo. Mukayang'anitsitsa pa Chingereza amati life aspects. Mukayang'anitsitsa zinthu zonse zimene zimagwira kaya ndi chuma cha dziko nkupanga translate kuti anthu
akupeza ubwino. Muyang'ane paliponse muona kuti payamba kutuluka mbewu ina yake ya nyuwani imene kumbuyo kusidamereko. Chitsanzo choyambirira kumbali ya maphunziro muona kuti zinthu zambiri zimene zimachitika kumbuyo uku zasiyika, kaya mayeso kuululidwa, kaya seriousness pa nkhani ya maphunziro, kaya kuwonjezera makalasi, kaya kuwonjezera aziphunzitsi, zimenezozo zikuchitika tsopano. Zimenezo kumbali ya maphunziro ndi zimene zikupereka chiyembekezo kuti I think tikulowera kwabwino. Mukapita kumbali ya energy, magetsi, kuti chuma cha dziko chitukuke, simungatukule chuma cha dziko ndi 11% connectivity mdziko, sizingatheke. Mukayang'ana kumbali ya magetsi muona kuti china chake chikuchitika. Magetsi ankazimazima, pano magetsi aja adasiya, pano ayambanso kuwonjezera magetsi asola, akutenganso magetsi kuchoka ku Mozambiki, akuyambanso kumanga mpatamanga. China chake mbewu ina yake ikutuluka kumbali imeneyo, ikutumphuka pachichewa amati mphukira, kukutuluka mphukira ina yake imene kumbuyoko kunalibe. Ndi imene nakuiona anthu akumaona zimenezo. Mukaona kumbali ya agriculture muona kuti ngakhale panali kuyesetsa kuyambira mchaka cha 2020, anthu ena akumvetsetsa kuti adayesetsa 2020 koma kudabwera namondwe, adayesetsa 2020 2021 22 koma kudabwera cyclone Freddy, cyclone Ana, anayesetsa 2023 24 kunabwera ng'amba El Nino, koma chaka chino awonjezeranso magiya ena, kuyika nifu, kuyika chani, moti anthu ena akamayang'ana kwa agriculture nkumaona kuti khanga chaka chino mvula yagwa bwino, koma kumwera kukhaku kumene kunavuta mwina ng'amba kumayambiriro, koma mukamachoka kupita uku mpaka na kumpoto mukuona kuti mmera ndi wabwino. Chiyembekezo chilipo. Mukundipetsetsa kale? Ndikumvetsetsani. Kumbali ya seriousness pa nkhani ya kuyang'ana chitsogolo cha the next generation, tingatani ndi umphawi umene unachuluka mdziko muno, mwana amene ndi wamphawi akwanitse kupita ku school, tingapange bwanji? Onjezerani ndalama zifanawonso awa ana amphawiwo amatani amasonkha nawo. Ana aja achoka pa 8,000 9,000 panopa ndi 30,000. China chake mphukira ina yake kutani kumeneko ikuoneka. Mukundipetsetsa kale? Mukayang'ana ku nkhani ya mayendedwe muona kuti anthu akubalaka kupita kuzomba kudzafika ku Blantyre ayamba kuona kuti se uja wabalaka uja wakhala zaka zambirimbiri usakonzedwa, pabwera contractor akukonza olomsapita kutali kubalaka tingonena Blantyre mnomo kumanja kuti kambidwa koma panopa ndithu anthu kupita kadabo kuti ntchito kugwirika. Ineyo kuchokera ku Blantyre inali peak hour, ninkafuna ndidziloya se wachikwawa. Munthu amene ndinali nano zoti ukutichedwa tendedwitseni kunetula ukutisa wa mapampo akuti ayi adamanga seucha kukatukira kusiyayi. Ndiye ndikuti anthu akumayang'ana zimene sizimachitika, komanso kamangidwe kamiseuyo kakusiyana ndi mmene amamangira ena aja. Mwandipetsetsa kale? Kabwere mawa kaya mukayang'ana kulilongwe kunzuzu kulikonse zikuchitika, anthu mphukira zimene zija akuziona. Mukundipetsetsa kale? Ndiye zonse zija mukazika pamodzi ndi zimene zimapereka kusiyana, zimajambula nkhope yosiyana ya dzulo ndi lero. Kusiyana kumeneku nkumene kumapangitsa kuti anthu apange chiganizo kuti ngakhale ndikumva kuwawa koma mwendo uwu umawawa dzana, lero lowasiya chowawacho changotsala mwina akapokha pahipipa, ndikukhulupirira kuti ndichiyani. Mwandipetsa kale? Kusiyana ndi dzana lija kuti anthu ena akungophedwa kumangophedwa osapeza ansala, magetsi akungozima kumangozima osapeza ansala. Mukundipetsetsa kale? Ndalama zikungobedwa osapeza ansala, pamene chiwerengero cha dziko lino ndikuti chikutani pamene chikukwererabe. Ndiye ndikuona ngati tisangane mwina kwambiri achilenga, koma tiyang'ane anthu amene amatsogolera, chifukwa achilenga atangosankha okha kuti ine ndikuchoka kuno ndikupita ku DPP, kuchoka ku DPP ndikupita ku MCP.
atadapitauka takhala tikuona anthu amaluza chisankho koma iwowa mudati muone gulu limene anali nalo kutanthauza kuti kwawoko apangana kuti akuluakulu koma bwanji tigwere bwalo tigwire jeketi lawo tiyende nawo limodzi. zimene zizi ndafotokozazi zimene zimapangitsa anthu kuganiza mozama kuti olawo akuyankhula chonchi koma mu nthawi yawo zimene akuyankhula sankatani sankapanga awawa ngakhale sakuyankhula koma tikuona kuti zikuchitika. Chabwino ineyo achimwenanga mpeka sambo umakonda kulankhula zinthu mwa tingaja mwadzininga koma by the end of the day anamazo ndikoti okay that's the point chomwe ndagamba nchona kuti achilenga aona mphukira zomwe kuzifotokozazo kuti yayi koma ineyo ndipita kuongeresika ndiyesere kuyankhula chizungu. In every aspect of human life there is positivity mushrooming out that is giving hope to a lot of Malawians. Zimene zikupangitsa kuti alatapanga equation ina iliyonse of the candidates that who are there, including all the pains that we're going through as a country. Ansala imene amalawi akumapeza kumapeto amadzifunsafunso lakuti koma nde amene angabwere no tikachotsa awawa pabwera ndani. Nde ansala imene mabwera kuti kumapeto kuja zimene zikuwapangitsa kuti ansala zibwera yofanana ukoko kumapeto kuti awayi kuti adabandalama awa kuti ankasayina zakuti awa ndi aja amakanyamula simenti awa ndi aja nthawi yawa malubina mapheno koma munthu uyu alipoyo kuti ndi walakwika chani akumayang'ana ziti ubwino wayamba kuphukira uja kandi njanji zimene pano tikudziwa kuti akumanga njanji pano tikudziwa kuti German kuchoka stima zonse yapamadzi ujeni kunzuzu so airport ija pangidwe expand kukalonga asakula anthu akuyang'ana zimene zozo those things zinthu zooneka ndi maso. Chabwino ndithu chabwino ndipite kwa Steve chimwenangana fotokozapo kuti boma lilipoli limakhulupirira tingati palicho chizungulo amati kumakhati the noisy minority kuzakhala the silent majority akuti chipani chilipo cha Malawi Congress Party komanso boma la Dr. Lazarus Chakwera ndi the silent majority amakhulupirira kuchita zinthu basi tiyeni dzimanga njanjizi tiyeni kumanja anthu akakuvutika kumanja mse wamanja tiyeni somene tudziumanga koma angogwira ntchito yawo inu ndeti nkhani yamwe tifunsa ndiona kuti kulowa kwa Chilenga kulowa mu Malawi Congress Party nkhani yofunsa kuti abweretsa any political value apopo ndi mposakayika mmene afotokozera kale kunena kuti Achilenga is a political giant mukayang'ana umene ili kuitenga ndithu mpoto kuti ala kumpoto pagwira suspect ya mukamayang'ana umene kanother region ija kutipi kuja mukaona kuti kukalonga kuli chitipa kuli chani kodi kumene kuja amene amati akalankhula mmaona kuti kukhanga tuli pamalo patekesera kukhanga tuli akumamukamba za nzeru anthu ake ndi ati ndiye ngati akayamba amene aja kusuntha ndi amene kuti katidero kadawopsa mlenje katidero kadawopsa mlenje ndiye tsopano amene ajawo amene ndithu tikuwayang'anira kutsogoloko ali ndi influence kwambiri ngati ayamba kusuntha kumalowera kumira kudzichita line kwenawo inuyo ndi madzayang'ana koma pamudzipa pali bwino pali potani ndiye ndikumaonanso gulu limene akubwera nalo ndikuwatsatira kumbuyoko that in itself is telling ndiye mukafunsa za value value ndota awawa kumene apitako ayamba kali kuiona ayamba kali kuoneka the whole essence of kubwera ndikupita mpaka kuwachita msonkhano wachipani anthu aja ndikubwera onse pamodzi ndiye kuti adziwa kale kuna kuti zimene akupanga awa akuboma akutumikira Malawi nthawi yongoyang'ana kuti kodi ineyo ngati ine imene ndili pano awa ndipangira chani politics of the belly zimenezo or blind loyalty masiku amene wadapita pano anthu azindikira kumakhala ndithu ndi maso omaona patali kuti kodi ifeyo ngati as a nation ngati dziko zimene timafuna titakwaniritsa kapena maso mphenya msanamira ndi ziti zina mwa izo ndi zimene afotokoza mpika sambo kunena kuti pali nkhani kaya ndi maphunziro nkhani zachitukuko kaya ndi
magetsi ndi zina za umoyo zimene zokhudza Malawi, umoyo wa Malawi wa tsiku ndi tsiku amizi kumkhudza munthu akuchitipayo pano panthu ambiri akumaona zimene zija rather than kungoyang'ana kuti kodi nanga kuchipani zikubeba ndi chiti zikuyenda motani, so akumatha kuona kuti okay izi mwina ndi zimene zikhoza kutipindulira ifeyo ngati dziko tikayenda ruti imeneyi iyi tibweretsera zotsatira zochuluka komanso kungophera mphongo kunena kuti paja mu lamulo lalikulu mdziko lathu lonse lino the constitution amachita provide zotera freedom of association ndiye ndi imeneyo ndi exercising freedom of association koma sangoyichita mwachimbulimbuli koma kumadziwa kuti kodi mmene ndikuyendera panomo anthu a Malawi kudera kwanga akuzifuna zimene akugwirizana nazo ndiye apa taona it's a resounding yes anthu gulu limene labwera lija kwanza ma MP angapa iyayi koma ndi ngakhalenso makhansala angapa akuluakulu ena akubwera so ndimene musanapite pankhani ena kuti achilenga awajoina Malawi Congress Party pomwe anthu ena amalenga iya MCP ndiye basi apa chigawo chapakati it's like iwo inde MCP kwambiri is concentrated percent region mataona kuti achilenga watu MCP yawo ndiyaku koma kuchitipa komanso umene kusukulisa another political giant akezi suka kupeza kuti achilenga mbali nayo chitipa wenya akezi suka it means kuti MCP penetration ya district including aku north edu it's giving a different picture altogether. Ndiziyatana ziona kuti anthu nosapana kumatha kuona kuti tiye tisangonena kuti ine poti dakalira kunkhota-kota tasiyani iwowa achiteza chipani chakuti chimwe achili vibrant umbali yakwawo akuti awa akumulanje tasiyani koma chipani chikhale chakuti awa akumangochi akhale makuti now zimene izozo zikukhanga zikuchepa mu democracy yathuyi ankadziwa ndani kunena kuti Malawi Congress ikhoza kachita bwino kuchisankho kumangochi ngochepa amene ankaona kuti izi mwina zikugwiza ndi point mwanena peka sambaja kuti pala anthu enake the silent majority zaphokoso ya samalankhulayi iwo amangochita izi msizikwenda akadapa ma directions Malawi Congress Party koma iwo phokoso ake chachikulu tiye tikonze pa ground tili pano titumikira Malawi nthawi yomangoti kunena kuti kusinthana mawu imene ija nthawi imene palibe mukhoza kuona kuti ngakhale mtsogoleri wa dziko lino president Dr. Lazarus Chakwera sikawiri kuponya mina mawu kaya chipongwe kaya kuti ndithu akatayankhule usually zimakhala mwina zoyanjanitsa chachikulu akuponya chitukuko ndiye kuti nawonso ma lieutenants awo kuchipani ngakhale kuchipani amauza zomwezo kuti akuluakulu tikakhala pansi pa ground tiyeni tipangiza chitukuko ndiye zimene zija anthu akumaona kunja kuti tatiyeni bwanji tipangika izi akuti PIM ku Chiradzulu president alama kuti within 30 days chipata chikhaenda ambulance ibwera koma osalankhulaso kuti phokoso ndiye munthu amene timalize nkhani just a minute kufa tiso nditu nkhani ina mwina mpeka sambo ndaona ndi kuna kweza mkono ndimafuna nene kuti pogwirizana ndi adakalira nkhope ya dziko chikhalidwe cha mtundu wa anthu mdziko zochita za mtundu wa anthu mdziko mayankhulidwe a mtundu wa anthu mdziko kaganizidwe ka mtundu wa anthu mdziko kamajambulidwa ndi zimene atsogoleri a dzikolo kapena mtsogoleri wa dzikolo akuchitira chabwino zoyankhula Amalawi adamva kuchoka 1994 kufika 2020 anthu akhala akumva tikupatsanisa pato eyayi dziko lino ndili sintha likhanga ndi Singapore eyayi makumbukira zaka zina anthu ankati yayi dream in color za mpiri koma zonse zija mukazitenga nkuzika pamodzi nkuzipezera tanthauzo lake simungalipezi mwandipesa kale zimene zimapereka tanthauzo nkuti kodi mdziko magetsi akuzima solution yake ndi chani tikuonze makina aukapichira drama za mdziko chakudya chasowa yankho lake ndi chani
anthu amdziko omwe akuyenera kulima. Ena akati ngodula akumbutseni kuti soya safuna fetereza, nyemba sizifuna fetereza, mtedza sufuna fetereza, nandolo safuna fetereza, ndipo mbewu zimenezi sizifuna feterezazi. Mukapita kunsika mbewuzo ndizodula kuposa mbewu imene timagwiritsa ntchito kwambiri chimanga chimene chimafuna fetereza. Economic return ya mbewu zimene ndatchulazi zimene sizimafuna fetereza ndiyokwera kusiyana ndi mbewu imene anthu andale akuyikamba imene adasankha kuti ayipange politicize chifukwa choti njala chimene adaona kuti anthu adzipangira ndale mdziko muno. Chabwino. Mwina just a minute amvula tisanamalize. Amvula Makunda mukamalankhula makhandi malangizo achilenga ndi amenewa ajoyina mala Congress Party chiyembekezo chikhala cha mtundu wanji. Just a minute. Mbali ziwiri. Mina for one kujiona kwa achilenga kuleka chitonzi kuti anthu ku DPP aliko ambiri amene afuna join ku FCP. Because munthu wamkulu ngachilenga uja ndi history yake ngena kugera wakhala chani. He's an experienced politician. Ndi munthu objective wabwino bwino. It means kuti aliko ambiri amene who are frustrated. MCP is an advantage with the family party. Mvula tukampa moja bongo kumene. Family party mpakani. Kwa kuti mwana ngeo mwana pale zina ngea kuti ya mkafuna kujipeza pitani kwa kuti kujipeza. Wado divi ndikao kumtrida. Akeo kutrika mwana kwa mwana chonde. Yeah. Goliath. Kabina pechao. Mwana private bank wana Goliath. Ni kwa mga yone kuna ina jikeo kuna chicho limakea mbili pani za post matipate 1994. So MCP yilibe ukera and wina kana manena kuti ai ipani jamba Central Region ihai because MCP inabidwa ndi auto nchirwa wakunkata be kujoka hapo jinaza sunta kwaga muzo kasungu kujoka hapo jinaza fekwa kwanda kwamba they John Tembo and for John Tembo ndakudeza from kasungu deza went to Sage pano chabwera lilongwe so meaning kuti jibaniki cha it is diverse and organized so ni kali ya imono yote mwana kwa mzuri wose echibanje MCP chimapezeka so the attraction, which is the attraction, despite the negativity, many mapelekedwa ndi matumene makaodana na chipanicho, I think antokuta kuona chipanicho chilikuino, because there's a new leadership. Now politics is a game of numbers. And the thing what is kuti amene ali ku MCP asokolere agwise chilo chilenga. Agwise chilo chilenga kuti kukaru kujakarunga rupe chitipa athandize kubweresa anthu okwanira ambiri. So achilengaso athandize aonese mphamvu zawo kuti iwowo nditu ali ndi capacity athandizane ndageze sukwa ndazawo ena ali kumene wozwenda akeni msonda athandizane. Advice ku FCP ajoinidwa ndi anthu ambiri azipani zina anthu ambiri across the divide kuna BJP ngajira najoina kumeneko BJP ngajira amenamba nawo matipati kulwendo ufumale makandi kulwendo wa Friday Jumbe kulwendo wa Poya kuli anthu ena Vladi Musa, Greveda Jeffrey kuli anthu nditu ena amene anajiulendwa Mganda Chumi. These are very very senior politicians. I mean most of them anachokera ku DPP kukajoina MCP. Pemporanga awagwise chitu anthu amenewo. Medu kupita kusukulu, they must be useful, they must be used. Anthu athandize asa sare asa yiki pambali pa benchi sapange zampira timu yechese
wotu matenga maplaya akaswiri wose ukangowaika pabenchi so ndingopepa kuti anthu agwirisidwe ntchito andi kuti athandize kumene kupitako it's a question of kupeza anthu amene angathandize kutakasa kuti akagwire ntchito so mwina pazionesa ubwino okhala mboma komanso kuti anthu akujoyena nambiri kwagwiritsa ntchito so that's a fair comment. Chabwino ino just 30 seconds muyembekeza za mtundu wanji kwa amene ndithu achilenga amene ajoyina chipani cholamula cha Malawi Congress Party. 30 seconds. mukadzaona achule akuthawa m'madzi mudziwa chilipo chikuyenda Pacific. Atu adabwa achule m'madzi muli mwake. Madzi chule wadabwa m'madzi muli mwake. Chabwino Anthu akuthawa care of. Amvula akuthawa care of. Amvula sakusumirani koma mpaka zipangiza za care of. Anthu akudipipira anthu akuthawa care of. Yes. Nkhani yake tingamba patsogolo. Chabwino. Adakalira 30 seconds nanonso achilenga tsopano ndithu apita chipani cholamula cha Malawi Congress Party. Muyembekeza za mtundu wanji ndifunsa posendaka president wa dziko lino mene amaperekaso uphungu kwa nduna zomwe asankha kuti ine sindikufuna mudzikhala ndi ine mandolondola kuli londolondo ndiye kukubwerako kuti ndinkhani yachisankho amvula kuti onse amene ajoyina umene Malawi Congress Party adagwiritsidwe ntchito ino achilenga mulangiza za mtundu wanji. Ntchito imene Amalawi akudziwira, imene amagwirira, imene amatumikira Malawi asasinthe chifukwa anthu maso akhala kuyang'ana komweko kuti kodi iwowa angopita umeneko kungoyenda ngati imene amachitira pa Chingereza amati cha gravity train kungoti amwina mpeze nawo msuzi kapena iyayi chifukwa nakasambira zikhala bakuyang'ana koma anthu akudziwa kuti iyayi awa bambo ndi mulumuzana Number 9 amadziwa kuti yayi apa zinthu zikuyenda apa zikutera nawo ngati afika popanga chiganizo chimenechi kuti tikufuna tiyende ndi awa Malawi Congress chilipo kalipo kamene akaona kuti awa akongeresa kuchita molondola ndi akapita umene kuja apereke uphungu upangiri kuthekera kunena kuti zimene zija zipitirire zipyoleso pamene zilipa chifukwa choti nkhani ndiona kuti tumikirana Amalawi aone umoyo kusintha. Nditero. Chabwino pamwe Malawi Congress Party ikulandira atsogoleri osiyanasiyana khangati kuti chipani china chomwe chinangoti khangati ena amanyati ngati moto wa mapesi eno sindipanga comment uma yute mukhangati sizili bwino maka zikuoneka kuti ma social media komanso achinyamata aku DPP khangati kuti they are attacking mtsogoleri wa ITM akabambe pamene anthu we expected kuti mwina akabambe should be darling to DPP koma khangati kuti DPP ku attacks left and right. Tiyambe ndi Mr. Mvula zimene zitanthauzaje. Nkhani imene iniyo ngati kutola nkhani mukanayiyembekeza kuti sinanga akabambe analiwo mu DPP Chabwino anachoka mu DPP chikwe mwina sana ndi choice chofuna kusiya DPP chikwe akabambe anachoka kuchoka ku Reserve Bank anazajoyena Ndale kungojoyena Ndale kabla mu December wa chaka chanji mu September mu January mwaka Ndale na kufuna kama president wa Japan hai mene ya president ya Japan cha DPP ya Peter Mutharika kana nena kuti ine iya isiripitiriza so anali mmozi woma aspirant ofuna president iwo kabambe kuliso nankhumwa mafuna Ansaka mafuna president Amwanabeka mafuna president ameno ndiye na medinga chula alipo kwenda so anthu anakwefulika kwachosa chilungamo akan speculate kuti akabambe sana bwere kuzakha funa president pomwe tanonkhambisa wina wake ananone zoti bwera mwana wanga zuku wanga iwe msweni wanga bwera kuno ndifuna ndikusire ziyandino zake yawe Mvula mubwereza zimezo sinema pangana karibu kwemsibuko sinema ziwa mutawela nganene kuti karibu bwera za karibu kulibe ukuwa pangana karibu ndifuna ndikusikire iweyo air to the throat Chabwino ndiye zivano anapezeka kuti mpando ujangu anamiza then this person anakuyandi anaona pavunda kukora ku UTM ku usogolero wa Mwalira
ndiye anaona kuti apate opportunity ndikalowa penemo awa ku DPP amayembekeza kuti tsopano wapita kumenekuyo ndiye kuti atenga UTM ibwere ku DPP because APM amene ali mtsogoleri wa DPP ananena chaka chathacho kuti ife kuti tiluze chisankho chifukwa chakuti Chilima anapitako ndikuti mavoti anatirana so chipani chija iwo amachonabe kuti ichi chitithandiza kupanga adi mavoti ndiona kuti munthu uja akuti ndiye ndadekhala ndifanika khali mabaloti ndikhali mirije inawawa ikwawawa kwambiri ikwawawa kwambiri because munthu amachokera kucholo kucholo chabwino osati kuti mwina amachokera kuzimba yayo mwina kusalima mwina kuchinji amachokera kucholo chabwino and mwina between Goliath ndi kumene amachokera iyo mwina 20 kilometers distance ndi pafupi ndithu kuti anthu walengera ma constituency mwina ndi munena kuti ndiwoyandikana so ndi munthu kuti is a Romwe, is from Cholo anthu ena kumanena kuti pareka ubale ndithu kuti kena kacho kungulena unconfirmed koma so that becomes a very big problem because ndiye kuti akugawa that less than 1 million people who comprise the Roma belt iye afuna atengepo ena kuti amthandize kupanga propel kupita ku State House so that is a serious problem to DPP, not a serious problem to MCP but a serious problem to DPP then nankumwaso ali pomwepa uchoka panchoko pa kumulanje uchoka Mulanje Central na yeso yimata Roma pure Roma yeah I can joke in Roma, I can do anything else so very good akumazi ndikira kuti tsopano pamene pa game yama namba ija itivuta so alimbana ndikuti amudese kwambiri amudese kulimbana naye kuti amupanga raise down kuti masters akasakwere yani so sizinali zinthu zodabwisa koma mwina nkhawa imene anthu a UTM anali nayo panopo khanga timuna azichepetsa amageza kuti munthu uyu wabwera ngati spy wabwera ngati munthu amene afuna nyamula chipanichi apite nacho ku DPP tsopano iye uja ndi Nyamata an economist former governor akuzoona can I be ndikakukhala passepartout wa APM the answer is no I think he must have an ambition but that ambition it will cost him to not panopo a DPP media team yao carry Bakiri Muzi TV which is basically the propaganda arm at DPP. Ndikuti Georgia because I have never said anything negative about DPP. Sata, one about something. When in Canada, couple of days why that's not news. This is not true. So I have turned it on Kabambe. They were very happy, but how you know when they were available and MCP come up as indicated the biggest problem within the midst is the Kabambe. I would have to in council and Kuma. These are the biggest problems. I mean, and now because Chakwera is operating in Central Region. To them, with a winner president, they will need to go into the election with a united bloc yao. Emailing a kare inga watandize kuti kupita kumasana. Koma if this united bloc is broken into pieces, one Kabambe takes off some percentage, we would take off, and then upanga compare Kabambe ndi APM or Kabambe ndi Nankuma. Inaonda Nyamata the midweight, and I don't think Akoza kujama. So I think that's the problem which you see now. The media team, the and DPP, they are targeting Kabambe. Mwina it is unfair, but then look, and that is Maka Jojo. I hope Kabambe will have developed a second scheme with the Mwina Vembege, that's what will happen to him. You can only ask him to soldier on. Ndipite kwa inu Mr. Mpeka Sambo pothamangizana so ndi nthawi taona kuti tsopano DPP has now mounted a very serious malinga ndi malipoti imene afuna kuzera mpulamo we are here to find out more komabe inuyo
being an analyst mine mwazoneramo mukuti bwanji zonse zikuchitikazi palibe amene amakonda kukamba gwero lake. Gwero la izi ndi nepotism. oho Nepotism is a fallacy. Ndipo aliyense amene wapanga sense nepotism anywhere else in this country, we must reject it with venom. chabwino Kusankhana mitundu ndiye gwero la zimene zayamba kuchitikazi. Mukayang'anitsitsa anthu onsewa mukamba za akabambe, anankhumwa, amwanamveka, anthu onse amene achoka ku DPP, they had one thing chimene chinkapanga unite anthu amene aja. Koma monse mmene anthu amakamba kuti anthu yawa ndatsankho, anthu yawa ndatsankho, iwo aja amakana nthawi imene ija. Koma lerolo zimene ankakamba anthu zija zayamba kuoneka ndi maso. Lerolo mundilole ndifotokozepo kugwirizana kwa nepotism zimene zikuchitikazi. mwachidule potenga nthawi. Kuyipa kwa nepotism simakusiyani. Adakwanitsa kukankha aliyense, ena amene amaombera m'manja kuwayamikira chifukwa mwina msuzi wawo umafikira ndi zina zotero. Koma chimene adayiwala nchakuti likadzafika tsiku ngati kapena chaka ngati cha 2020 choti anthu zimene zijatopa nazo iwo aja nkuanyamula ndanza onsewo nkukasiya uko zimene anankhumwa adalosera ku chikwawa kuti bwana mukadzaluza inu ndi ine tidzikalima na ndolo. Adalosera adanena anankhumwa zimenezo chifukwa anthu amaona kuti izi zikuchitikazi ndi dziko loti lili ndi mitundu yochuluka kwambiri zosagwirizana. Ndi adakwanitsa kukankha aliyense nkusambira kukafika apo anthu nkutopa nawo nkuduladula dzingo kuti tione kumene mulowere ife dziko lathu titani titenga. Ndiye nepotism sina asiye kumene amapita pamene. Nepotism DPP sina asiye ndipo yagwiritsitsa. Ndi chifukwa makaona kumene kuja ming'alu ija timanena ija kusankhana kuja kwapanga no graduate kuchokera ku dziko samasankha ena amayankhula mphepo tidamva iyayi kumpoto tibenanu ntchito chanchani wena amayankhulaso pompano kuchikwawa uku cholinga chathu tifuna kuthana ndi anthu apakati. Mawu amene aja kamatuluka mmodzi mtsogoleri osatsutsa mudziwe kuti zimenezo zimene amakambirana kwambiri akakhala pa umodzi. Nepotism ija ndiye achokamo mboma abwera kunja kuja tsopano amayambana kumayang'ana fana ngasi alibenso mphamvu zodakhuzo kupanga practice nepotism ija pa Malawi. Mphamvu zimene awapatsa Malawi awalanda. What happens? Nepotism ija foti ili mu mtima mwawo amayambana kupanga nepotism within themselves. It is nepotism that pushed away Nankhumwa out of DPP. It is nepotism that pushed away Ntaba, that pushed away Dausi, that pushed away Joyce Chitsulo, anyamata onse amene akutuluka. It is nepotism. Chifukwa kumene kujaso amakamba kumafunsana kuti kodi uyuyu mutika bambeyo ndi ndani ayi ndi mulombo koma kodi pachilo banja liti zachoka ku dziko zachoka pa region zalowa kumacha kumabanja ndi wabere liti kodi koma mwaona ameneyo apita kaimbali yawo nangawa walunga Grizel ngakunkhora kuti amene asiyena azipita. You understand? Ndi nepotism yomweyo imene idapangitsa munthalika kuti anthu onse a DPP atapita ku convention ndi kukasankha kuti ife tikufuna uyu akhale apa, uyu akhale apa, uyu akhale apa. Anthu kusiya zochita zawo zonse m'makomo mwawo kusamalana mabanja awo kubwera ku blanta yakuno udzasankha adindo. Amunthalika woka adadzipatsa mphamvu zodakhuza kuchotsa munthu kuika bwino. Kameneko ka nepotism ko ndi nepotism simakusiya ndipo siwasiya mpaka zotsatira zake zimezisi
kuti lero ayamba nokumenya wawo yemwe amene adagwirizana naye padzana kuti bwera ndidzakupatsani ineyo ayamba nokumkumba kuti uyu motere Kwati zimene ndizeni kapena mwina they are just playing some political games. Akabambe has been a sympathizer of the DPP kuchokera kalekale ndi chifukwa chake adapanga rise olo chipani cha DPP cho chimakhulupiriranso iwowo kuchoka pa director of budget director kuzafika pa ST kuchoka ST mpaka na reserve bank governor zaka zake zochepa kwambiri chimene chija ndi chitsanzo cha chikhulupiriro kapena mgwirizano umene unalipo pakati pa Mutharika ndi iwacha mwanipesaka kukhulupirirana kwa mtundu umene ujawo kumatanthauza zinthu zina ndiye ndibwerere kunkhani ya nepotism awa ndipo sanati muonaso ena akadzuka mukadzuka olo munati muone panopo muona kuti amati akati titenge uyu una kuti everything is shaky chifukwa chani matenda a nepotism ndi matenda oyipa ndipo samakusiya Chabwino. ndiye gwero la zonse zikuchitikazi Malawi zimene adaziona pakanthawi ndifakanati iya akuti ife tilibe ntchito awa akuti afuna adzathane ndife zimenezo dziko lino latonse awa tingodulani dzingwe za mphamvu zimene apatsazi iwo adzipita ife dziko lathu titenge mapeto ake chifukwa adangodula chingwe Malawi nkutenga dziko lawo nepotism ija adakali nayo anthu amenewa ndifukwa kolo mudziona akamayankhula amati mudzingowapha amenewa mudzitere chimenecho cha nepotism chimakankha mawu amene acho oyipaja osemphana kwathunthu ndi chikhalidwe cha dziko lino komanso chikhalidwe cha dziko lililonse limene limatukuka chifukwa kulibe dziko limene lingatukuke ngati mdzikomo anthu sagwirizana ngati mdzikomo anthu sakhalira pamodzi nkulolerana dziko silimatukuka izizizi ndimatizatsa nepotism amene Chabwino. Steve, ukuona kuti zomwe zichitikazi tsopano kuti khanga kuti DPP gloves off system yawo it's now on kabambe zikhala ndi political implication ya mtundu wanji kuchipani cha DPP chifalisa maganizo kuti akabambe DPP ndi pondapa inenso pondepo koma zikuoneka kuti zamba kuthina mwachidule kwambiri potengera nthawi. Chabwino mmene afuna kuzera kale makosana aonera kuti kumene kuja ndi anthu angapo amene asuntha sakabambe ukhawo kulana nkhumwa kulindani already ndekuti makhala kuti munali kale tingati ming'alo timafishers timaoneka mmenemo ndi anthu aja apita uku then attention kupeza kuti akutsatiranso kumene kuja ena ngati muja amayambana kudaba kuti kuti tikupitanso tulowera uku ndimayesa pano tsopano ndi nthawi yoti tiyambe kwagulitsa Malawi mfundo zimene tili nazo ndezi timanena zijaona kuti nthawi yomachita practice amati issue based politics ndiye imene tili pano osakhala za politics of mudslinging kumalimbana wina ndi zake amene achamakuti nthawi imeneyo time is precious chisankho chikubwera September 16 2025 chimene mukuyenera chiona kuti muauze anthu kodi inuyo zimene mwakonza zimene mukuona kuti mukhoza kuchita bwino mwina nkwapo sanzano ndi zotani malo moti tikhale nkumalimbana amene achakoma makuti maine mwati basi mukapatsa advantage anzano chifukwa ndoti anzano malo moti mubwere ndi mfundo zanu anzano kuti ife tikupitira zichamatchula mpeka sambo kuti ayikaya ndi magetsi iyo ayikaya ndi njanje kaya ndi iwo akulimbana ndizo pamene wena uko akulimbana ndi pakamwa basi ndi zikatero siziyenda so akuyenera kuti ndithu achite refocus adziunike kuti akuti zimene tikuchita zinzolondola kapena Malawi we are giving them a raw deal ndikhoza kuti Chabwino mwina timalize motere kuna kuti munamkambapo za fertilizer mwanifa kugawa timalize kuna kuti matches kuyambira ku zinthu zinalongosoke komabe ukumati ukaona mmerawo it's promising nditaonanso kuti pali ma program osiyana-siyana amene boma likuchita. What kind of a picture mwina should we have ndi mmene zililimu vulase kubwera bwino komanso tafuza kale kuti program osiyana-siyana boma ali pa ground tikhale ndi chithunzi cha mtundu wanji mwina tayambira mvula just 2 minutes. Ndikanene kuti nkhani yofunika nthawi wapoti nthawi yatha ingolena kuti ndi
zili positive ngakhale mvula inabwera musakhala bwino ndizina zinakhala bwino koma mwina it is showing kuti madera mwina mera uliko bwino madera ena imene kuti mwina kukhala mavuto kuti ng'amba ina mvula inabwera mochedwa ndi atazala chimanga chawo mbero zawo zinapanga wilting kuonongeka so panopo anthu aja kukhala kakasi kuti tipange bwanji tipangeso tikazalaso pano mwina ubelete because rainy season yathu imatha kufika maji 90 days so koma very big innovations zimene mwina zingatukule zikero going forward cha number one the decision yobweresa NIF mu agriculture kuti anthu azitha kupeza fertilizer wangu ngore makalabu kuti azikalima ngokonera ndikuthekera kwa ndikuthekera kwa munthu kuti izo akakolola akabweze ndalama zija kuti chaka cha mawa atenge because zimene chocho ndipeje kati kuti vuta kwambiri mdziko muno kuti akatukhala ndi maprogramu ngati ya AIP wofanana ngati AIP wopereka mbewu zipangizo za ulimi kwa anthu ovutikitsitsa now zikuperekedwa kwa anthu kuti azikalima anthu atenge responsibility yawo kale timachosera responsibility ndichifukwa anthu matakalanda makuponi amakugulisa olakalanda fertilizer amakugulisa koma panopa wina aliyense amene angatenge fertilizer kuzera ku NIF akuziwa si wa business yoti ndigulise koma ndikalime kuti ndipeze ndalama yoti chaka cha mawaso ndizabweze ngongole chaka cha mawa nditengeso fertilizer wina for this country imene ndizunga mati exit strategy njira yochokera oliopangira graduate kuchoka kulandira AIP ndiyoti panopo tizifika panena kuti anthu aliyesa azizidalira kuti ndikufuna fertilizer ndipeze wambiri ndilime ndibweze chocho za mafama club zizibwerazo komanso mamega farms abwerapo pamenepa chifukwa choti simona anthu tizipanga produce more ndikuti tikhala ndi chakudya chambiri komanso tizitha kugulisa kupezaso ndalama double edged zopeza zambiri zokudya komanso khala zambiri zotigulise so pamene pomwe zikhala zitithandizirako chimene ndingapemphe kuti chikonzedwe ndi misika because mukamapempha anthu kuti apange produce more mwathandize kukhala ndi misika mwathandizenso kuti akhale ndi alangizi chifukwa anthu ambiri kungowapasa fertilizer ndi malo olima osakhala ndi alangizi ndikuti panepo nthawi zina kuganiza kuti ndilime bwanji ndipange chanji ndilime mbewu yanji sikukhala ndi phindu kwa mtundu wa Malawi so mukandifunsafunso kungolonga mochidule ni innovation and mwenaso imene ndingapange attribute kuti good leadership yachabwera because palibe kuyambira 1994 amene akhakuganiza nkhani ya sustainable kuti sustainable kutanthauza kuti tikamapanga chinthu chizikhala ndi end game kuti tikamapasa anthu fertilizer olere tikufuna zingoperekabe every year no timafuna anthu apange graduate kuti asamalandire or apange graduate into kukhala ndi fertilizer uja kumatenga taking their responsibility kuti ifeso ngatalimi ndi responsibility yoti zilima zinthu zambiri tisiye kutenga zaulere chifukwa zaulere sizabwino komanso kulibe zaulere zimangopanga distort budget mamoti ndalama zawo zipite kwa agriculture ndalama zikupezeka ngati pano tikupanga tikulimbana ndi ministry of AIP chocho mene sikakhale bwino ndipano kuti tikhale anthu akhale responsible for their own destiny. Chabwino. I'm mukandi exactly 1 minute for okay, what's in 2 minutes for tawi yata. Tiziti mena kurokozera mvulangu kuti ma program amene boma la Dr. Javera akhazikitsa amano kubereka zipatso na kurokozera kuti much as ma challenges alipo madera ena koma so far mmera uli bwino kwambiri. Do you have to send ma fruits ama project ma program amene boma la Javera akhazikitsa just 2 minutes? Palibe boma lina lilonse mu ulamuliro wa democracy limene lidapanga ku zinthu zochuluka chonchi
kupanga line up kapena kupanga implement kapena kukhazikitsa zinthu zochuluka chonchi ndondomeko zochuluka chonchi pofuna kuthana ndi njala mdziko munomo palibe kuchoka 1994 kufikira boma la Chakwera chabwino ndipo boma la Chakwera ndimene likupangano laonjezera ndondomeko zonsezi ndikuti ngakhale chimangatilibe komanso akuzindikira kuti chiwerengero cha dziko lino ndichokwera ndeto tike ndondomeko zopanga speed ma efforts athu ofuna kuthana ndi nkhani ya njala mdziko NIF mega farms support unit AIP Agicom zonse zija kuika ku ndalama zambirimbiri mukaphatikiza ndalama zimene mabungwe amene akulandira zikumathamangira 1 trillion mwanimvetsetse so ndi zinthu zosangalatsa andisindi kudabwa koma pali chinthu china chimene mafuna ndi ngofotokoza pofuna kulimbikitsa kuti kodi ngati Malawi imene ndi mbali ya boma ndi ma program aboma amene akupanga koma ifeyo ngati Malawi tikuyenera kupanga respond bwanji kuzimene boma lilapanga ndondomeko achitazi mwanimvetsetse number 1 Malawi aliyense adziwe kuti kuno kumalawi kuno mvula inkagwa bwinobwino nthawi inayi ndipo kumene mayiko amene kuli mitengo mvula panopa ikugwa bwinobwino mwanimvetsetse tibwezeretsa mitengo that's the first response imene Malawi tikuyenera kupanga chifukwa chinthu chimene chikupanga challenge kwambiri effort ya boma effort ya anthu mdziko munomo pofuna kuthana ndi njala ndi nyengo ndiye tibwezeretsa mitengo chachiwiri tiye tizindikire kuti kodi izakuyankhula wazi nzotithandiza kuti tipeze zimene tikusowa kapena zongotithandiza kuti tipitize kudandaula zotithandiza kuti tikwanitse kuthana ndi njala tiyeni tikalime ndipo aliyense amene akubwebweta m'Malawi muno kandi wa CSO kandi wa chani musanayambe kubwebweta takhani kaichete muwalozera Malawi munda umene mwalima chaka chino chifukwa imeneyo ndiye njira yothana ndi vuto limene mukulidandaulalo komanso kuti ndikudala pang'ono just a second komanso kuti ngakhale mada amene tiona ngati mvula ikubwera no kumene kapena mwina chimanga inaonongeka kale tiyeni fereza mije tikamponyeno m'madimba nkumene wapita kumeneko chinthu china chachitatu ndi chakuti ifeyo tili pa 22 million koma timalima miyezi 3 yokha chakudya chimene timakolola miyezi 3 yokha timafuna kuti ng'ombe zimene timadya kuno ngati protein nyama zidye nkhuku zidye ifeyo tidye ngati anthu komanso pomwepo patuluke zinthu zoti tipititse kunja tipange process ndiye ningomalizitsa ndiye tikuyenera kusintha kaganizidwe kathu tili ndi mitsinje tili ndi chani tikhoza kukwanitsa kumalima katatu pa chaka boma lanena kuti aliyense amene akufuna kulima katatu pa chaka alembetse mukatengeni ngongole ya fetereza kuti mupite ku mitsinje mupite ku madimba mukunena kuja kuti tiyesetse tithamangitsane nalo vuto limeneli tikhoza kuligonjetsa koma sitiligonjetsa ndi kubwebweta sitiligonjetsa ndi kutukwana ena tiligonjetsa aliyense akatenga khasu nkupita kumunda tiyeni tipite kumunda njala sitha kuyankhula chabwino adakalira 30 seconds eneni tizili zipatso zamba kuonekera ni ma program osana amene boma lakhazikitsa 30 seconds ndipo osakayikira yayi kumbali ya nifiyo that's a good initiative ndiye sambiri sadaione yakhalangati kuti ndithu yadzimutsa ambiri mukuti kuti ngongole za ulimi even kumidzi mukhoza kuona kuti ngakhale anthu they are excited chifukwa tite kuti adzoti nthumba kuti ndikagule fetereza ndikatani zikanandivuta koma amene zili apapa we are securing food at the household level kwina kusona amadziwa kuti ukuma mega farmwa akhoza kuti thandiza kapena kuti gwira manja maka kuona kumadera umene sikunachite bwino ndi mwina ndikuti chimanga chakhala ponse even mitengo ikhoza kukhala yotsika so it's a good point, it's a good initiative. Usonza so ukatenga fetereza joma kandi sense of responsibility ndikapanda kubweza sandipasa chakhala nde uri magzoro kulimiku makama kulimiku gwira mpini uja aende kuti ndikabweze ngongole chabwino aina sata ma tractor amene amathandu makabwerekesa chabwino galauza uteka chabwino aipoti nthani muyachita njiru ndikuthokoze nonse kuti tinali program ine tinali ndi Mr. Mvula chakumazere kwanga tikuyamikira kuti tinali modzi program yathu lero komanso chimwe nanga Mr. Mpika Sambu ziko munali timokoza kwambiri komanso chimwe nanga kulanga Mr. Dakale tinali modzi ziko kwambiri ine ndine Timothy Kateta kukuyamika nonse amene munali pamenepo kuonera komanso kumvera program ine ya Timvetse kuchokera kuno ku MBC TV komanso Radio 1 mwakoma nonse ndipo zabwino zonse.
part of the Soviet Union. He was 15 when the Nazis invaded, and he was captured